Malawi Today. Kafukufuku wina wokhudza chisankho chikudzachi wati mtsogoleri wa chipani cha DPP apita muthalika ndiwo ali patsogolo pa anthu omwe akhoza kupambana chisankho chikudzachi. Yemwe akuyima payekha pa chisankho chikudzachi aphunziro mvula wasankha msilikali opuma mnzake kuti ndiye ayime naye pa chisankho chikudzachi. Chipani cha MCP chasintha tsiku lochititsanso chisankho chachipulula mdala pakati mboma la Mzimba pofuna kupereka mpata wambiri pa ntchito yotsimikizira mayina mkaundula wa ovota. Mzamasewero bungwe loyendetsa mpira wamiyendo mchigawo chakumpoto lapeza thandizo la 25 biliyoni kwacha la ligi ya Premier Division kuchokera kwa mtsogoleri wa FAM Fleetwood Haiya. Tsopano mverani nkhanizi mwatsatanetsatane. Kafukufuku yemwe bungwe la Institute of Public Opinion and Research IPO lachita nyengo ya kampeni asanayitsigulire wapeza kuti mtsogoleri wakale wa dziko lino yemwe ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP apita muthalika ndiwo ali patsogolo pa anthu omwe akhoza kupambana chisankho chikudzachi. Malingana ndi zotsatira za kafukufukuyo, anthu oponya voti 43 pa 100 aliwonse ndiwo afuna kuti amuthalika adzapambane, pamene 26 ya anthu omwe anatenga nawo mbali pa kafukufukuyi ndi omwe ikufuna kuti Lazarus Chakwera MCP ndiwo adzapambane. 5% ikuti adzapambane ndi adalitso kabambe a UTM. Kafukufukuyi wachitika m'maboma 27 kupatulako Likoma. Mtolankhani wathu Kenford Mdima ali ndi zambiri. Ripoti la kafukufuku la Institute of Public Opinion and Research IPO ikukamba kuti Malawi 95 pa 100 aliwonse amene analembetsa kuti mkaundula wa voti chaka chino atsimikiza kuti aponya voti. Ndipo kafukufuku ameneyu wakambanso kuti mtsogoleri wakale wa dziko lino yemwe ndi mtsogoleriso wa chipani cha Democratic Progressive DPP nkupeza kwawo anthu 43 pa 100 aliwonse amanena kuti avotera DPP, pamene mtsogoleri wa chipani cha MCP Lazarus Chakwera omwenso ndi mtsogoleri wa dziko lino anthu 26 pa 100 aliwonse ndiwo amanena kuti avotera mtsogoleri ameneyo. Kubera nkhani ya mtsogoleri wa chipani cha UTM adalitso kabambe anthu 5 pa 100 aliwonse amene anatenga gawo mukafukufukuyu ndi amene anati avotera mkulu ameneyi, pamene atupere muluzi a chipani cha UDF anapeza anthu 2 pa 100 aliwonse, pamene a Joyce Banda anapeza munthu mmodzi pa anthu 100 aliwonse amene anatenga mbali mukafukufuku ameneyi. Zotsatirazi zikukambanso kuti anthu 12 mwa amene alembetsa mkaundula wa chisankho amayankhula kuti sanapange chiganizo ngati avote, pamene anthu 6 anakana kufotokoza kuti asankha ndani pa chisankho chikudzachi. Kafukufukuyu wakambanso zokuti Amalawi 49 pa Malawi 100 aliwonse akufunitsitsa mtsogoleri amene ayike chidwi chachikulu ku ntchito yothana ndi katangale, pamene Amalawi 39 pa 100 aliwonse amati asankha mtsogoleri potengera mfundo zomwe apereke mu nthawi ya kampeni. Mfotokozenso kuti kafukufukuyu akuti wachitika m'maboma 27 a dziko lino kupatulako boma la Likoma, koma cholinga chenicheni cha kafukufukuyu chinali kufuna kudziwa zokhumba za anthu komanso nkhawa patsogolo pa kampeni pamene tikupita ku chisankho cha 16 September. Malo mwa Zodiak ndine Kenford Mdima. Aphunziro mvula omwe akuyima paokha pa mpando wa president pa chisankho chikubwerachi asankha msilikali mzawo opuma pa ntchito Asiririki Nkwanda kukhala wachiwiri wawo pa chisankhochi. Polankhula pamene amapereka kalata zawo, amvula ati abweretsa kusintha pakagwiridwe ntchito mboma Amalawi akawasankha. Iwatinso chauta wamva kulira kwa Malawi kudzaya mwa iwo, ndipo mwambo opereka kalata zotsimikiza kudzayima pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko sunayambe mu nthawi yomwe anayikhazikitsa, kamba kakuti yemwe amayenera kudzapereka kalatazi moyambirira a David Mbewe a Liberation for Economic Freedom Party alephera kudzapereka kalatazi. Bungwe la Meki komanso Ambewe sanapereke chifukwa chomwe izi zichitikira. Ambewe amayenera kupereka kalata zawo 9 koloko mmawa.
Tikupitira ndi nkhani zathu masanawa. Mtsogoleri wa chipani cha UDF atupere muluzi wati chipanichi ndi chodzipereka kuteteza amayi achikulire komanso aulumali mu nthawi ya misonkhano yokopa anthu. Amuluzi ayankhula izi atasayinira pangano ndi mabungwe omwe akulimbikitsa ufulu wa anthuwa komanso mfundo zokomera maguluwa pansi pa Women Manifesto Movement. Amuluzi akufotokoza. Tatsimikiza kuti nkhani zokhudza azimayi ni nkhani zofunikira kwambiri mdziko muno. Tikayang'ana chiwerengero cha azimayi mdziko muno ndicho chuluka kwambiri kuposa azibambo. Tikayang'ana nkhani ya chuma ndikuti ndi azimayi. Tikayang'ana nkhani za ulimi ndi azimayi amene amakhala patsogolo. Ndi dziko lino nkhani za azimayi ndizofunikira kwambiri. Ndi ngati ife achipani cha UDF tikayang'ana manifesto yathu takhazikitsa ndondomeko zimene tikuyika azimayi patsogolo. Komanso si azimayi okha yayi, koma tikuyang'ananso asungwana, atsikana achichepere, chifukwa ife timakhulupirira kuti tikonze nkhani za azimayi ziyambirenso kwa asungwana athu. Fake tili ndi adolescent girls and young women strategy imene tayikaso manifesto yolumikizana ndi strategy imene iri kunja zokhudza asungwana kuti apatsidwe zipangizo zoyenerera, chitetezo choyenerera, komanso maphunziro oyenerera kuti akhoza kukhala azimayi amene akhoza kupititsa patsogolo nkhani za chuma za dziko lino. China chimenenso chakhala tikuunika nkhani ya chuma cha dziko lino, chifukwa tikudziwa kuti pamene pakali pano tikuyenda nyengo yovuta nkhani ya chuma, kusowa kwa ndalama, anthu ambiri akudandaula kuti ndalama zikuvuta. Kuvuta kwa ndalama kukubwera chifukwa katundu anakwera mtengo ndi zinthu zinakwera mtengo. Ndi chifukwa cha zimenezi akulephera kukwanitsa kugula chakudya chokwanira, kulipira marenti, kutumizana ku skulu, kugula ma school uniform. Izinso zimene zikubweretsa mbuyo moyo wa azimayi mdziko muno komanso mabanja ambiri. Ndi ife ngati UDF takhazikitsa ndondomeko mu manifesto yathu molumikizananso zikugwirizananso kwambiri ndi Women's Manifesto. Mtsogoleri wa UDF atupere muluzi ndipo mkulu wa bungwe la Zodiak Amagi Katwera Banda wati ndi wokondwa kuti chipani cha UDF chasayina panganoli. Ife tachilandira ndi chimwemwe chifukwa kuti zaonetsati zimene iwowo UDF amaganiza kapena kuti amakhulupirira zokhudza amayi ndi zomwe zonse zimene zili manifesto. Pana nkhani ya amayi akhale ndi chuma yowonso amati iwonso ndondomeko zawo ziso ndi zimenezo. Panali nkhani yokuti ya anthu aulumali nawonso aona kuti mu ndondomeko yawo kapena manifesto yawo nawonso akukhulupirira kuti zinthu zotezo zizikhala kuti zikukwaniritsidwa. Ndiye kwa ifeyo ndi chimwemwe kuti alandira ndipo asayinira kuti akadzawa mboma adzaonetsera kuti zinthuzi zikugwira ntchito. Ifeyo ngati Women's Manifesto tifuna tikhale ndi ndondomeko yomatha kuunika kuti kodi zinthu zimene anthuwa asayinira akuzigwiritsa bwanji. Ndiyonso zoti tikadzadusa chisankho za 16 September boma ya Nyowani lili malo ndeti zayambano pamenepo kuyamba kuunika kuti kodi anthuwa akukwanisa motani. Ndiye chiyembekezo chathu zoti mwina pachaka kapena mwina pa zaka ziwiri tizikhala ndi maripoti osonyeza kuti kodi zinthu zikuyenda mwa mtundu wanji. Magi Katwera Banda wapampando wa bungwe la Zodiak. Chipani cha Malawi Congress MCP chasintha tsiku lochititsanso chisankho chachikulu mdera lapakati mboma la Mzimba. Akuluakulu a chipanichi adafuna kupereka mwayi wotsimikizira mndandanda wa omwe adzaponye voti potsatira chisokonezo ndi malipoti aziwawa. Khoti linalamula MCP kuchititsanso chisankhochi potsatira dandaulo la nduna a Vitumbiko Mumba. Tiwaya katswiri akutsatira nkhaniyi. Chipani cha Malawi Congress chayimitsa chisankho chachikulu kudera lapakati pa boma la Mzimba kuti apereke mwayi wotsimikiza omwe akuyenera kuzaponya voti. Mkalata ya mkulu wa zamalamulo ku chipani cha George Kadziparike wati chisankho achiyimitsa kamba ka chisokonezo chomwe chinalipo, koma anati chipanichi chikudzipereka kuchita zisankho zatsopano ndipo ntchito yotsimikiza omwe adzaponye voti ipitirira la Mulungu. Izi zikudza kutsatira kalata yomwe a Vitumbiko Mumba omwe akufuna kuzapikisana nawo anakumbutsa chipanichi kuti chitsatire lamulo la kubwalo la milandu loletsa kugwiritsa ntchito mndandanda wa anthu omwe onatsutsidwa pa chisankho choyambirira. Koma titafika ku 18 komanso madede komwe kusimikizikako kumayeneka kuchitika tinapeza anthu a MCP atangokhala
koma palibe akuluakulu achipani omwe anaonekera. Kweotini ena ananena kuti anauzidwa kuti adikire kamba ka chisokonezo cha Loweruka ndipo anati anadikira usiku wonse ku sukulu ya primary ya Kapiri. Kumadede anthuwa anakana nkhani ya chisokonezocho kunena kuti panalibe vuto koma amangodikira atsogoleri. Anayamba bwinobwino koma chakumapeto kwakeku ndiye tinadabwa kuti zangosokonekera. Ndiye tikudabwa ndiye tagona pano mukuona anthu amene akuoneka pano pa sukulu ya Kapiri pano ndi anthu amene ali pana kudikira kuti mwina tipange ma primaries. Ife tufuna tivote, first tinavote, tufuna mayina 2018 mpaka na vote. Tili pano tasonga matumba mwathu kuti tipeze ndiwo kuti tikhale tidikire mpaka abweya akakulu. Chisankho cha chipulula chikudza kutsatira chigamulo cha Justice Kishindo yemwe anapeza kuti chisankho cha chipanichi cha mwezi wa Meyi chinali ndi zolakwika zambiri kuphatikizapo kulephera kutsimikiza mayina anthu omwe amayenera kuponya voti. Bungwe loona za chisankho la MEC likuyembekezera kumaliza kuvomereza mapepala omwe apikisane nawo pa chisankho pa 30 Julayi zomwe zikupereka masiku awiri okha kuti chipanichi chitsimikizire omwe akuzaponya voti pa chisankho cha chipulula komanso kuchita chisankhochi. M'malo mwa Zodiak kuno ku Nzuzu ndine Toweya katswiri. Ndipo Adamson kuseri mkandawire omwe ndi mmodzi mwa omwe akuyenera kupikisana pa chisankho cha chipululachi adakulingalira zoyima paokha ngati chisankho chatsopanochi sichichitika msanga. Ineyo ngati wofuna kuyima kwa ineyo zichitika komano tingoona kuti njira yake mujandatenera sindikukhulupirira kuti chipani ndondomeko yoyenera ndi masiku atsalawo chitakwanitsa. Ndikanakonda chitakwanitsa chikanati chakwanitsa ndikudziwa kuti voti ya anthu amkati mwa chipani kuti akusankha munthu wayimirira hayi kanakhala yaine zina zimakambidwazo izo zakunja kuno ndikweutini kumuzimba sentu timadziwana enu ake akuno ndikanawina ndiye ndikanakhala candidate wa Malawi Congress Party. Komano ngati sizitero ndiyimabe munjira yina yapadera mwina ndisankha kuyima ngati independent. I think maybe that's the possible option for me. Ndiyima ngati independent ndiyenda ndithu m'midzimu yonse. Adamson kuseri mkandawire mmodzi mwa omwe akufuna kudzapikisana nawo kudala pakati mboma la Mzimba pa chisankho cha chipulula cha MCP. Mukumvera nkhani pano pa Zodiak ndipo muli ndi ine Owen Lupeska. Tentoninso mitu yake tisinapitirire. Chipani cha MCP chasintha tsiku lochititsanso chisankho cha chipulula mdala pakati mboma la Mzimba pofuna kupereka mpata wambiri pa ntchito yotsimikizira mayina mkaundula wa ovota. Kafukufuku wina okhudza chisankho chikudzachi wati mtsogoleri wa chipani cha DPP apita muthalika ndiwo ali patsogolo pa anthu omwe akhoza kupambana chisankho chikudzachi. Yemwe akuyima payekha pa chisankho chikudzachi aphunziro mvula wasankha msilikali opuma mnzake kuti ndi ayime naye pa chisankho. Mzamasero bungwe loyendetsa mpira wa miyendo mchigawo chakumpoto lapeza thandizo la 25 million kwacha la ligi ya Premier Division kuchokera kwa mtsogoleri wa farm a Fleetwood Haiya. Tipitirire ndi nkhanizi. Nthambi yoona za ndende sinakhazikitsebe thumba la ndalama lapadera lothandizira anthu omwe atuluka kumene ku ndende lomwe lamulo latsopano la za ndende linati likhazikitsidwe. Mneneri wa nthambiyi a Steve Meke wadakuchita zokonzekera kukhazikitsa thumbali ndipo atsindika kuti ndalamazi zidzathandizira kukuza ntchito zawo maka zopereka luso kwa akaidi mwa zina. Tili ndi ripoti ili. Mneneri wa nthambi ya zandende mdziko lino a Steve Meke wati nthambiyi ikugwira ntchito yofuna kukhazikitsa thumba lapadera lomwe lidzipereka thandizo la ndalama kwa akaidi omwe atuluka ku ndende mogwirizana ndi lamulo la zandende latsopano. Ameke ati thumbali lidzathandiza kulumikizitsa akaidi ndi anthu omwe amakhala m'madera. Iwo ati 70% ya akaidi omwe amaphunzira luso losiyanasiyana ndende sabwereranso ku ndende ndipo thumbali lipititsa patsogolo ntchito za mtunduwo. Gawo 85 la lamulo latsopano mene loyang'anira ndende
likhala ndi thumba lapaderadera limene zithandiza akaidi amenewo kuti azikhala ndi kandalama kamene kangathandize pamoyo wawo ngakhale ali ku ndende, komanso kuti akatuluka akapeze poyambira. Ndiye kuti kudzera mulamulo umenewu ntchito zopatsa akaidi amene maluso osiyanasiyana manja zichuluka kwambiri ndende zathu. Komabe pakali pano tikupitirira kuwapatsa maluso osiyanasiyana amenenso akupindulira akaidi amenewa. Chitsanzo kundendeji ya Nkhotakota akumaomba cement blocks. Wachiwiri kwa pampando wa bungwe la HRDC Amaiko Kayatsa wapempha nthambi kuti ifulumizitse ntchitoyi pofuna kuchepetsa chiwerengero cha akaidi omwe amabwerera ku ndende akawatulutsa. Malamulo anasinthidwa ndi cholinga ndi kuonera mavuto amene analipo ndi ameneyo kuti mama prisoners akatulutsidwa ena makapezeka kuti akupalamulonso milandu chifukwa choti mwina alibe ndalama. Ndiye pafunika ndithu kuti panopa pamene malamulo asinthidwa fandi imeneyi thumba limene lithu alikhazikitse. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anasayinira lamulo latsopano la zandende pamodzi ndi mabiru ena 13 kumayambiriro a mwezi uno. Winston Kaimira kuwerenga ripoti limenelo. Ophunzira 13 pa skulu ya zaluso zamanja ya Ekwendeni CCAPLA Training Center awachotsa patangodutsa masiku ochepa ophunzirawa atachita zionetsero. Ophunzirawa anachita zionetsero atakhumudwa ndi kulephereka kwa ulendo wawo okachita masewero. Mkulu woyang'anira maphunziro pa sukuluyi Robert Kumwenda watsimikiza zakuchotsedwa kwa ophunzira wena pa sukuluyi koma wati sakufuna kuulula zambiri. Brian Machere ali ndi nkhani yonse. Malipoti ati kulephereka kwa ulendo wa ophunzira apa sukulu ya maluso amanja ya Ekwendeni CCAPLA Training Center kupita ku Kasungu komwe amayenera wakhala ndi masewero osiyanasiyana funa kuyisa ophunzirawa. Poyankhula ndi ophunzira ena omwe achosedwa sukulu omwenso ndi mamembala a komiti ya ophunzira pa sukuluyi ati akuluakulu pa sukuluyi atangolengeza za kulephereka kwa ulendowu kamba ka mavuto azachuma, ophunzira ena anachita zionesero zomwe zinakuyisa akuluakuluwa. Potsatira izi sukuluyi inayitanisa mkumano omwe analengeza kuti ophunzira 13 achosedwa sukulu ndipo achoke pa sukuluyi. Ophunzira wina yemwenso achosedwa sukulu wati akuluakuluwa sanatsatire ndondomeko zowachosera sukulu ndipo ati sanaganizirenso kuti ophunzira ena ali kumapeto amaphunziro awo. Ophunzirawa akufuna sukuluyi isinthe ganizo lake ndipo akambirane. Poyankhulapo mkulu woyang'anira maphunziro pa sukuluyi Robert Kumwenda atsimikiza za nkhaniyi koma akana kuyankhula zambiri ponena kuti ikadali nkhani yakuchipinda. Mama Zodiak Rumpi ndine Brian Machere. Mwambo wachikhalidwe cha asena ndi amang'anja omwe umayenera kuchitika mboma la Nsanje kumayambiriro kwa mwezi wa Mawa walephereka ndipo m'malo mwake udzachitika mwezi wa Oktoba chaka chino. Mkulu woyang'anira zochitika zokhudza mwambowu a Eric Trinta wati izi zachitika pofuna kupereka mpata kwa andale omwe akuchita misonkhano yokopa anthu. Izo ndizoona chimene ife sitinakhale nacho mmapulani choti ma nominations ma presidents awa amene akukhuzanso anthu ambiri kukhala involved achitika musabata imeneyi ya festival. Ndi mudziwa kale kuti no festival ndi kondwerero chimene ino asena amang'anja komanso matisi yamusevala akuyenera kukhala nacho. Silifuna kuti anthu akhale ndi maganizise oti no tipite kwa tifuna anthu azakondwere ndi festival imene makhalira. So tayisinthadi kuti ino isakhale pa 1 ndi pa 2 3 August koma ipite mu first week ya October kuti zonsezi zazisankho zitatha anthu nazakondwere bwinobwino festival imene yakhuluzi Atha Nkazi Festival. A Eric Trinta oyang'anira zokonzekera mwambo wa chikhalidwe cha asena ndi amang'anja. Mzamasewero bungwe loyendetsa mpira wa miyendo mchigawo chakumpoto lapeza thandizo la 25 miliyoni kwacha la ligi ya Premier Division kuchokera kwa mtsogoleri wa bungwe la FAM Fleetwood Haiya.
ahaya adzipereka kuti athandize kwa chaka chino chokha, ndipo alangiza Northern Region Football Association kuti ipitirize kulankhula ndi kampani zimene zingathandize ligi chaka chamawa. Sambanda ali ndi ripoti. Ligi ya mpira wa miyendo ya Premier Division mchigawo chakumpoto tsopano idzichedwa Mberwa Northern Region Football League potsatira kupeza thandizo la 25 million kwacha kuchokera kwa mtsogoleri wa bungwe la famu Fleetwood Haiya. Ahaiya ati athandiza ligi potsatira pempho la Inkosi Mberwa yachisanu imene ni mmodzi mwa anzawo kwambiri. Mtsogoleri wa bungwe la famuyo wati 25 million kwachayi ichoke mthumba mwake ndipo ndi gawo la ndalama za malipiro pa mwezi za atsogoleri oyendetsa mpira wa miyendo kuchokera ku bungwe la CAF. Pali ndrama imene timalandira ngati president mnalonjeza kale ku mtundu wa Malawi kuti ndrama imene idabwereranso mpira makamaka mpira wa chisozera 25 million yapita kumeneku ku Northern Region Football League. Ndimapanga sponsor kapena timagwirisa ntchito ndrama imeneyi pakakhala kuti tapeza kuti pena pake pali gap kapena nene kuti pali kusowekera. Inkosi Mberwa yachisanu yati inalibe chikayiko kuti Ahaiya athandiza ligi kamba kachidwi chawo pa masewero a mpira wa miyendo. Momwe timayamba ligi yathu inali yonena kuti tinalibe chithandizo china chilichonse kupanda sponsor, koma nditalankhula president kukhalanso mzanga kwambiri atipasa ndalama imene ndipo ndi chikhulupiriro kuti ligi imene panopa iyenda bwino iperekanso mwayi kwa achinyamata onena kuti aonese maluso awo mwapadera nkupezekanso ndi mwayi ona kuti mwina atengedwa pa national level. Wapa mpando wa nthambi yoyendetsa mpira wa miyendo mchigawo chakumpoto Masiya Nyasulu walonjeza kuyendetsa ligi mwa ukadaulo komanso kugwiritsa bwino ntchito ndalamazi. Ligi ya Premier Division chaka chino mchigawo chakumpoto inayamba mwezi wa Juni ndipo pakadali pano matimu a Embangweni United ya kumzimba ndi Simbowe Stars ya kunkata Bay akufanana mapoint patsogolo pa matimu onse patadutsa sabata zisanu. Sambanda ndi nkhani imene yonso tafika pa mtsiriziro pa nkhanizi masana wano, koma tisanasiyane tentionenso mitu yake. Kafukufuku wina okhudza chisankho chikudzachi wati mtsogoleri wa chipani cha DPP apita muthalika ndiwo ali patsogolo pa anthu omwe akhoza kupambana chisankho. Yemwe akuyima payekha pa chisankho chikudzachi Aphunziro Mvula wasankha msilikali opuma mnzake kuti ndiye ayime naye pa chisankho chikubwerachi. Chipani cha MCP chasintha tsiku lochititsanso chisankho chachipuluwa mdala pakati mboma la Mzimba pofuna kupereka mwayi wambiri pa ntchito yotsimikizira mayina mkaundula wa ovota. Ndipo mzamasero bungwe loyendetsa mpira wa miyendo mchigawo chakumpoto lapeza thandizo la 25 million kwacha la ligi ya Premier Division kuchokera kwa mtsogoleri wa farm a Fleetwood Haiya. Ndine Owen Lupeska, zikomo pokhala nafe.